norok nai tongo khorang da boys ni mangplio lamsugo khorang da boys ni mangplio asagam hai hingke thangna ba Pakistan thangi borok no sari tongi di amti hini bo saka tui feika norok ni bagai tini haine hai Tripura hastini thungrung hapar he ke ba political ground ni explanation Assam hastini koknama rok no bahaino norok ni buskang tui feika MLA Ranjit Deborma bahaino boni Facebook o saka Assam ni Chief Minister Boronganang Himonto Biswa Sharma illegal migrants rok ni birude he ke ba borok ni sakawo yapiri krak romani yakulobo aroni lukurok phandrmani bagai torch rally eba homchang rally khlai tongo phia chini hawoke siring siring Tripura hastewo tamoni bagai chungkhe choba nokharia abutui ni bo lukurok no kaisa kok singma haike saikhnari ka ro hingke norok mangpliu bahaino nugima khana hingke Tripura hastewo Bharat haktorni kwbangma hasteni haike tabo o Bangladeshi haike ba India ni Phatar hasteni lukurok no rudar khlaijak no SIR ni bisingtui SIR ni bodol snammani bisingtui tei Assam hasteni CM Hemonto Biswa Sharma amtui ni bubo kokkacharkha koktama thumerok ni bisingtui Assam hasteni lukurok ni thani silai yapari rijaknai nangkha hingke chobani bagai amtui ni bu saikhnari jakha Tripura o hingke Tripura hasteni hapang CM Dr Manik Sahani bisingtui amtui he yapri sejakno obahai Tripura hasteo samung kahamni yapri sejakno obono jora phaike jorano jorani koksanai Khok Kengerika MP Biplab Deb Sai Rwkha Bihar ni hai Tripura hastebo Phatar hasteni raida jaetei tongphaine eba tongi tongnai illegal voters illegal migration rok ni bagai samung khaijakna nangnai hnoi saka khaijakthung oro mungsa kebengna kok kori amtui hai bo Sai Rwkha Swrai Swrai Kok toma thumerok ni buskango tini MP Biplab Deb Saka Bubaghra Paidut Kishor mani ko bo je samani okok bo bini sak ni bisingtui okok no saka tei SIR Special Investigation Revision je kaisa bodol namdihni snamjagi tongmani os namjakmani bodol ongkha Phatar hasteni lukurokno nai karewui rohornani te Biplab Deb Sai Rwkha Bihar hasteo khaijagi tongo obo khaijaknai no oro BJP rokni mungsa yak korei BJP rokni sakao oro samung korei amti heke bo lukurokno Sai Rwkha abo chongmari habanok Nirbachon Commission eba Election Commission of India borokni samung chongmari habanokni no samung borokno nainai hni bo Sai Rwkha BJP rokni mungsa oro samung korei hni bo Swrai Swrai Kok lukuni buskango koktoma rokni bisingtui Sai Rwkha SIR rok khainai khaya abo borokni samung abo borokni bisingo borokno sinai o SIR ni bagai house ni saka bo house ongkha Loksabbha ni kok samani Loksabbha o hati barsa mungsa pandarok ongli ahni bo Sai Rwkha Common Party hai keba common thungrung bodol rok kok bangmani bagai nei Sai Rwkha te MP Biplab Deb bo mungnawi Swrai Swrai ke saka Congress rok tai common party rok eba common thungrung bodol rok obnotui belaikeno tungphalaimani hai keba potre pot kok salaimani bagai hati barsa hai mathagi tonjaka hnei Sai Rwkha Parliament ni samung oboya obo SIR rok ni samung se abdui hnei bo Sai Rwkha budrunani jotonin adhikar tongo phia 18 bosor hai keba 18 years ongnani nango budrunani ani bo haino adhikar tongo ani bo haino manthai soktai tongo amtui hnei saka phia 6 bosor eba 6 year ni charai ang bo haino budrunani ni sakangke aboto ongwi meya aboto sombop ongya hnei bo Sai Rwkha raida hnei kaisa tongo o raida ni bisingo to yapri sajangna nangnai te amtui hnei bo Sai Rwkha Pakistan Bangladesh ni borok India o phaioi chongmari o achoknai budrunai chongmari batainai aboto ongwi meya aboto raida ni phataro Bharat haktor eba India ni borok to budrinai no aboto jotono marenai Hindu ongthung Christian ongthung Jain ongthung je dormo phano khaitung borok jotono budrinai phia je dormo ni borok phano ongthung Bharat haktor ni phata ni borok ke phano budrimeya te India o tongi meya amtui hni bo Swrai Swrai ke Sai Rwkha hordi boro hormanago ha ariti ha phainai borok tai chongmari batainai abo boroni raida abo SIR rok abono nai tongo abo Bharatiya Janata Party ni mungsa a jagao yak korei amtui hni bo Sai Rwkha teibo tei saka Bihar SIR rok ni bisingtui sajakmani haikeno samung khaijaknai India ni borok rok ni bagai Bihar hasteni borok rok ni bagai West Bengal Poschim Bongo ni tabuk tongnai CM Mamata Banerjee no bo kok kifilka CM Mamata Banerjee bo bori thangka bini bokhorok ulta palta ongwi thangka chabui malaya tamo hongke bini umor besi boyas besi ongwi thangka aboni bagai bo amuti heirokhe kok sai tongo angbo wansano ble ang Delhi o tongo tei ang hayunguri tongo Bharatiya Janata Party je samung ano barjaro ang arano thango arano kok sawo ana kebo mungsa phano sanai kri ble Mamata Banerjee biang thang biang berai bo jagao berai bini party national party duba international party hini saito abo kono mungsa online ko gya bina bo potre potno sanai kaisa regional party
West Bengal Kolkata ni borok rok bono Mukhyamantri Minister CM snamka samung khlaidi samung kaham khlai thangdi kaham kok borok rok ni bagui samung khlai thangdi Rohingya rok phainai tei Mamata Banerjee borok no chari khani tongnai asagam hai hingke thangna ba Pakistan thangi borok no chari tongui di amtui hini bo saka Bangladesh tabuk je patimung ongui tongo thanglai hingke Bangladesh habui thanglai Bangladesh bai nangi thanglai nini o West Bengal ni saikhnarika thangdi Yunus bai kok salaina ba India o Bharat haktoro achogoi omtui haike kok sanani democracy ha Bharat haktoro tongo hnoi Bharat ni bodar Bharat ni ha arilai khangke obhai borok rok sakni thui tungplai thangnai abtui hnoi MP Biplab Deb tini saikhnarika kok toma thumnai rokno hangke paithago lukurok norok tini bini o kok awai mungno bomtui henangjakha tei MP Biplab Deb kokno mothori samada klaikha Tripura hasteo bahaino India ni haktoro bai korungjak ba ongthong samung khaijakna ongthong SIR ni samung illegal migrants Phatar haste ni borok rokno dakti naitugui rutugui kifili rohorjakna ongthong amtui hini de bonai khana bini baithangni mangplio nainedi paithokjara Yang Nagaland Meghalaya te Manipur rok hingke belaikhon tabuk sian ongjak borok tabuk naicomjak tamo hingke Phatar hasteni borok belaikhon bangka hapka hnai amoti hekano kaisa mangplio nugjagi phaika Nagaland to 200 vehicle 200 ta hai gari habui tongmani illegal migrants rokno tui Phatar hasteni borok no tui phia Nagaland haste hapangni bisingtui naikoljak naikol phangrok bai kifilri rohorjakha o malkhongrok bebakno amtui hekano mangplio kasai phaika Bubaghra Pradit Manik ko bahaino bini Facebook o kaisa Swrai Rwkha belaikhano wanama singja titi ADC hapang rogo tabuk omhaike happainai tei Tripura o anga boni bagino waire wai o kokno tui sao Tipramo tharokno borok rok hamya wansogo tei yang Bangladesh ni interim haike ba phan bai achogui tongnai Dr Yunus Mohammad Yunus bo hangkangke chatyogui tongo ISI rok ni bagui Bangladeshi haike ba Phatar hasteni lukurokno Tripura o haike ba India o dana ni bagui omtui haikeno tabuk titi ADC hapangno belaikhano obo naicomna nangnai tei general area rawo belaikhano tabuk thansa ongui tongpaina nangnai haike tei bo hapnai amtui haikaisa kok seirika tai obo Bharat haktor ni bagi belai ni kirma sungsa national security threats ni bo kaisa saikhnarika tabuk joto borokno obnotui khorang tisana nangnai ni bo saikhnarika abhayong yangke phaine jora rogo baskang ni future rogo taibo kebeng mung phaine Assam rogo bahaina abhayong mani yagulo tabuke Tripura haste bahaino borokni mokol kalaijak amtui hini saikhnarika phia jora keshep ni bagi norok ni baskango Swrai Swrai ke saimanlia jora ma khangke haina hai tebisa omtui kok tmarokno subai sugrubui norok ni baskango saikhnare কিশোর মানিক্য যা বলেছে ওনার পার্টির ওপিনিয়ন বলেছে এসআইআর এখন বিহারে লাগু হচ্ছে এটা নির্বাচন কমিশনের দায়িত্ব আমার দায়িত্ব ঠিক আছে তো নির্বাচন কে এসআইআর চাইবে না চাইবে কে চাইবে না আলাদা বিষয় বিহারে নির্বাচন কমিশন করছে এটা ভারতীয় জনতা পার্টি আর অন্যের দায়িত্ব নয়
তার জন্য কংগ্রেসের আর অন্য পার্টির ভীমরতি ধরেছে যে 7 দিন যাবৎ হাউস চলতে দেনে এসআর কারণে। তো এটা কি করতে চাইছে যে পার্লামেন্ট চালাচ্ছি না, পার্লামেন্ট অ্যাডজন করাচ্ছি, তাতে আমরা এসআর করতে দেব না। তো এসআর পার্লামেন্টের দায়িত্বই না, তা তো নির্বাচন কমিশনার বলে দিয়েছে ভোটাধিকার মানুষের আছে, কিন্তু সবার ভোটাধিকার নেই। ভোটাধিকার আছে কিন্তু সবার ভোটাধিকার তো কমসে 18 বছর পরেই তো ভোটাধিকার হয়। তার 16 বছরের ছেলে বলবে আমারও ভোটাধিকার লাগবে, তো সম্ভব না। কানুন তো একটা আছে, ব্যবস্থা তো আছে। তো পাকিস্তান থেকে বাংলাদেশ থেকে এসে এখানে ভোট মারবে, এটা তো সম্ভব না। ভারতীয় যারা আছে এরা ভোট করবে, সে হিন্দু হোক, মুসলিম হোক, খ্রিস্টান হোক, জৈন হোক, সবাই করবে। কিন্তু যারা অবৈধভাবে রাতের অন্ধকারে ভারতবর্ষে আসে এরা কেন ভোট দেবে, এরা কেন ভারত থাকবে? তো সেটা স্পষ্ট। কিন্তু এসআইআর এর বিষয় নির্বাচন কমিশনের বিষয়, তার মধ্যে ভারতীয় জনতা পার্টির কোনো বিষয়ই নেই। আর নির্বাচন কমিশন স্পষ্ট করে দিয়েছে যে বিহারে এসআইআর হবেই। কারণ কি, ইয়ে বিহারের মানুষের স্বার্থে করা হচ্ছে, ভারতবর্ষের মানুষের স্বার্থে করা হচ্ছে। এটা হচ্ছে কিছু কিছু মমতা ব্যানার্জি বলো ভীমরতি ধরেছে ওনাকে, ওনার ওই বয়স বেশি হয়ে গেছে, ভীমরতি ধরেছে, তার জন্য এগুলো বলে। আমিও তো বাঙালি, আমিও তো দিল্লিতে থাকি, দুনিয়া ঘুরি, ভারতীয় জনতা পার্টি যেই দায়িত্ব দেয় সেখানে যাই, তো আমাকে তো কেউ বলে না। মমতা ব্যানার্জি কোথায় ঘুরে, কোন জায়গাতে যায়? ওনার পার্টি কি ন্যাশনাল পার্টি? নাম কো আসতে ওনার অন্তরাষ্ট্রীয় পার্টি, তো ইন্টারন্যাশনাল পার্টি। তো এইসব কথা বলে লাভ নেই। ওটা রিজনাল পার্টি, মানুষ ওনাকে, বাংলার মানুষ ওনাকে মুখ্যমন্ত্রী বানিয়েছে, ঠিক আছে, ভালো কাজ করেন, ভালো করে কাজ করুন মানুষের জন্য। আর রোহিঙ্গা আসবে আর রোহিঙ্গাদেরকে পালতে হবে, তো মমতা ব্যানার্জি তার জন্য কি যাক না, পাকিস্তানে গিয়ে পালুক না। বাংলাদেশে যে ঘটনা ঘটছে সেগুলির জন্য বাংলাদেশে ঢুকুক না, মার্চ করে যাক না, ইউনুসের সঙ্গে কথা বলুক না। এই বসে বসে ভারতবর্ষের ডেমোক্রেসি আছে বলে এইসব আলটু ফালটু কথা বলে ভারতের বর্ডার পাড়িয়ে গেলে এদের রক্ত হিম হয়ে যাবে, বরফ হয়ে Sini Khorang